Enjoy your day, Insan. God bless. Ingat! Happy birthday pare, happy birthday batchmate. Happy birthday ulit. Tawin mo basta happy birthday. Hello, Tito Klong. Happy birthday. Wish ko sa'yo stay safe, stay humble, and stay pogi always. Ingat ka palagi. Pare, happy birthday. Ito yung mga parte. Orahin ka to pare. More birthday to kan pare. More blessings. Good luck sa journey mo dyan. Ingat palagi. Happy birthday pare. Happy birthday, Ninang Klong Klong. Mag-ingat ka dyan palagi. God bless. Hello, Kuya. Happy birthday. Take care always. God bless. Birthday, anak ko! Happy birthday, anak ko. Ganun ka lang tataa. Ayan mo. I love you, Klong Klong. Happy birthday, Klong. I-wish ko, sana matupad mo lahat ng mga pangarap mo sa buhay. Mag-ingat ka palagi. Enjoy your day. Happy kami na masaya na yung puso. We love you. Happy birthday! Enjoy your day. We love you. Klong, happy birthday! Ganun kita, yung mau. Manayon, tanay. Matamdaman ko kung nasama ti Kwang. Girlfriend mo tan. Hello! Hello, good morning nato. Birthday mo pala. Happy birthday. Sana ay mapagtagumpayan mo ang iyong mga pangarap sa buhay. Ingatan ka ng Panginoon sa iyong journey sa buhay. At mahalin mo ang aking anak. Ingat kayo dyan ni Shane. Bye-bye. Apang mo. Pwede ba mag-isang ito? Exist na mo. Di pa nag-chat?